Salve família! Klesmar Punga MC, Pika nos pika! Antis nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subir tenson na YouTube família. Dja bu skrebe na kanal família, dja bu ativa sininhu di tudu notifikason, dja bu da kel like família. Família, so bu da kel like sima bu dedu ka ta kai, é so mete like família. Ben pa vídeo kabulozu família. Sima bu sabe, Pika nos pika nunka ka ta disepsiona família. Sempre ta traze konteúdu pizadu família. Oji nu sen fala sobri MC Prego Prego nes. Família, MC Preu Preu kaba lansa tanbe un EP ki sta fla txeu rabulison. Família, pera. Bu sabe, MC Preu Preu sta lansa lansa un EP ki sta ta faze txeu susesu y txeu barulhu pa Kabu Verdi interu. Onti Preu Preu tinha un show la na Somada, la na diskoteka Tropical Família, undi ke ba ba faze un show y Pa tudu se fãs ki ba odja-l i N odja un vídiu ki staba montis pesoa la na diskoteka Tropical. Diskoteka txeu famozu la na Somada i pa tudu algen ki gosta di diskoteka. Susesu ta nha família. Nton MC Preu Preu kaba di fla nton ma es ka paga-l kaxê pa el trabadja. Ma el txiga la duas óra di palmanhan ti di noti ma es spera ti sais óra pa el kanta ke pa el kanta. Nton pesoas ka kunpri ku kontratu. Bu ntende? El fla ma si manager fadja ma si manager fadja. Pesoa fla Gentis di organizason fla pe kanta ma dispos es ta pagal kela é ka koretu mesmu a serio y artista sempri nsai me 50 por sentu antis dipos bu ta dadu kel otu 50 100 por sentu ku txiga na lokal di show y nta akredita ma e si trabadju ma e ten ki ta lebal komu si trabadju y sima e fla si manager fadja manu undi ke pontu manager fadja manu nhos sa ta fadja txeu y txeu sena nhos ka sa ta debe fadja pamodi kada dia ki nhos sa ta fadja na kes termu la nhos sa ta perde dinheru manu. Na mumentu di múzika di susésu, é ka kuza pa nhos sta ta perde dinheru. Ma N atxa ma pregu pregu ku Lindin sta ta perde txeu dinheru através di kes kuza di show, ma sénpri kes fitxa show alvês ta da eradu, ma ten monti kel éru ki nhos ta komete gravi ki nhos ka pode fadja, ma nhos ka pamodi nhos é ka perfeitu, ma na nha umildi opinion, ma Tudu bes ki nhos ba da show ka da sertu pamodi nhos ka fitxa kontratu ku pesoas dretu mano. Nhos ten ki ta fitxa un kontratu ku pesoas dretu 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 antis nhos txiga na ora mano. Sin ki nhos txiga na ora nhos dadu nhos guita nhos atua mano. Si nhos bai na ora ka dadu nhos guita nhos ta baza logu mano. Nhos ta baza logu ka ten ki spera mas txeu mano. Txiga na lokal ora ki konbinadu ora ki ora di txiga konbinadu ora di atua é konbinadu pa txiga pa atua paga kaxê go mano. I mi ta atxa ma pregu pregu na lista ta fai txeu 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 na kes pontu la sobri kontratu di show. É ka primeru bes ki pregu prega tevi kel prublema ku pesoas, é kantu bes. N atxa ma es devi ser más sériu un bokadu na fitxa kontratu ku organizadoris di iventu, mano. É la ki es sa ta fadja txeu. Mano, nu sai ki nu sa ta fla, na óra di susésu, mano, é ka óra di sa ta perde guita, mé. Guita, mano, guita si kre bu sa ta ganha-l muita guita, mano. Un guita ku dexa di ganha talvez ta pode faze falta na otu bagulho, bu sa ntende? Sima bu fla-m, bu ten bu múzika sertu, bu ta paga, múzika gosi é pa paga, mano. Produtores di iventu, mi nhos odja tanbe, pamo múzika gosi ka sta baratu, mano. Ke paga un videoclip, ke paga master, ke paga kapituson di voz, ke paga tudu kuza, mano, ta kusta txeu dinheru, bro. Paga beat, é txeu kuza, mano. Nhos ruspeta trabadju di artista y nhos tudu ten família pa nos tudu ten família pa sustenta. Sima artista ten se família pa sustenta, produtor di iventu ten se pesoas pa sustenta, nton é un iventu ta ta sirkula volta di muntis pesoas, ta alimenta muntis pesoa através di un iventu. É ka so ken ki ta ba pasa sai, pa ken ki ta trabadja na kel noiti y pa kenha ki ta sta la ta bende na rua, pa ken ki ta sta la pa tudu ladu, mano. Bu ntende? Iventu ta ta djuda monti família. Nton é kela ki rapaz meste organiza ku kunpanheru, ma la algen. Mano, ki nhos ta faze kel sena la, nhos faze kuza ki ta ki ka ta da nhos prubléma, ma nhos organiza mo ki nhos ta faze, mi N ka sabe kual é nhos métodu di trabadju. Mi N sta da nha pontu di vista undi kada vez nhos ta perde más dinheru através di show, ma i é kela ki éru ki nhos ten stadu ta komete, ki mi N sta ta da nha opinion, mi N sta di fóra N sta ta odja, pur isu ki nhos sta di déntu nhos sta ta odja di otu manera, ma preu preu ten talentu, mas N sabe ma es sta ta fadja na monti sena ki es meste koriji el ku se manager. I tanbe e pa nhos leba nhos trabadju más sériu mésmu, pa nhos pa algen ruspeta nhos na kel ki nhos ta faze. Má talentu ka ta falta. N ten serteza ma ta faze más hit inda. Má nhos ten ki ta trabadja. Sima N pega na kel pontu undi ku fla ma bu manager fadja, N ten serteza ma ta odja kel vídiu la. Bu manager kel vídiu li, bu manager fadja. Má nhos ten ki ta leba un kuza más a sériu mésmu. Nhos ka ten ki dexa brexa, mano. Es é momentu di nhos ganha más dinheru, faze más séna, pamodi nada na mundu é ka pa sénpri, ba. Nton nhos ten ki ta aproveita kel momentu la pa nhos make money mesmu séru. Trabadju séru. Óra di show é óra di show, óra di kaxê é óra di kaxê. Nton é kel-la. Nton dipôs kel vídiu ta pasa, nhos ta odja. Na família di Tarrafal, Tarrafal na Somada. Nton família di Somada, gosi di 16 di 12. Ah, mi ka kanta la na Tropical pamodi. Gentis ka kunpri ku kontratu, nha manager fadja, nton ami N ka pode faze isu. Nton, bu ntende? Ami N ben show desdi duas óra, bu ntende? Ami nha trabadju, N ka pode xona ku nha trabadju, bu ntende? Lugar di duas óra N sai di odju ragaladu na kabesa, ta spera ti sais óra pa N ben kanta. Logu ki es ta fla-m pa N ben kanta, es ta fla-m pa N subi palku pa N kanta. Dipôs pa e paga-m nha kontratu ka si 50 pur sentu pa publisidadi dipôs kel otu 50 pur sentu anti kanta bu intende? Nton ami N ka pode xona na nha trabadju mi dexa nha putu dexadu la na kaza ó ki bai mansi sedu ki N bai ó ki fla-m papa ki fla-m iogurti. Ke fla-m brinkedu, N ten ki ta tra pa N da. Você ntende? Nton N ka pode brinka ku nha trabadju. N ta grava kansadu, N ta paga monti dinheru pa gravason, N ta faze monti. Ami N ka ta faze-l pa dinheru, má óki produtor, promotor sa ta kobra pa kes públiku ki ta ba odja-m, mi tanbe N ta kobra pa ma kanta, ok? Kela ki piki, skese ken ki panha, panha, ken ka panha ki se foda. Tamus aí. Na palavras di preu preu. Rapaz, organizador di evento, ma nu ruspeta tudu artista y nu ruspeta tudu promotores di evento, ok? Nu ruspeta tudu kunpanheru, ma nos tudu nhos ten familia pa nhos da kumida. Si artista poi si presu, si nhos ka pode paga, ka nhos leba. Bu intende? Nton é si ki ta funsiona. Tudu algen tenta djuda kunpanheru poi múzika é karu en si. Nton, inda spera ma tudu pesoas ta intende y kuze ki preu preu fla, mi ten se fiu pa sustenta, mi ten se fiu pa da kumida. Mi ka ta faze, mi ka ta faze múzika pa dinheru, preu. Klaru ka ta faze múzika pa dinheru. Ka mi ngana-m pamodi tudu algen ta faze un kuza pa ganha dinheru. Nton, é sertu ma tudu trabadju ki algen sta ta faze pensa na ganha dinheru. Nton, kel-la é nha opinion y N ta spera ma pregu pregu es ta organiza más txeu, es ta faze kuzas más prufisional. Pregu, dja txiga óra di bu prufisionaliza bagulhu, man. Dja txiga óra di bu fika más prufisional, bro. Prufisional, man. Bota bo é susésu dja ntende, man. Kes kes kuza la é un kuza ki pode dexa na background man, pode dexa pa tras y pa gosa ta expoi tantu, ok? Nton ta spera ma nhos ta kurti kel video li, kel é nha opinion sobri ku sta show di prego prego ki kontisi la na Somada y N ta spera ma nhos ta resolve familia. Nton familia, alvês ta fika txeu fans ki bai pa odja prego prego ki paga porta pa odja prego prego, prego prego ka atua, es ka sai pamodi, e vez pamodi kontratu, es ka ta da. Un monti artista na monti país tanbe, alvês es bai la na koba txiga kunpridu ku akordu, es ka ta kanta, es ka ta kanta. Fãs ta fika indignadu mas abo bu ten bu ten algu pa paga, bu ten konta, bu ten tudu kuza pa paga y alvês promotores ka ta kunpri ku akordu, ok. Tanbe alvês bilheti ka ta bende ku akordu. Nton é kila ki ta kaba pa kansela alguns show y é isu ma. N ta spera nhos ta kurti kel vídiu li, kel é nha un brevi opinion sobri Karera di MC Preu Preu e músikas di MC Preu Preu Tudu algen sabe ma Preu Preu ten talentu E kaba lansa un EP Babies Do tanbe ki sa ta faze txeu susesu Ben lenta Nah son li N ka sa kanta ma Preu Preu foda na kel múzika era bon mural bon mural Nton é kela mano dja txiga ora di nhos poi pesoas ruspeta nhos nota nhos trabadju seriamenti mano pa kel kuza li sa ta vira rutina mano Nton, óras ki nhos fika más sériu, más prufisional, algen ta ruspeta nhos trabadju. Sin ki nhos txiga na lokal, si ka paga nhos kaxê, nhos baza. Ka ten nada ki fika la. É isu, família. É isu, é isu, é isu, é isu. Pontu final. Nton, manu, nhos ruspeta kunpanheru. Artista ta ruspeta promotor, promotor ta ruspeta artista. Si nhos ka ten kaxê pa nhos paga artista, ka nhos txoma. É isso. Pika di spika en bai nu ta konta na próximo vídeo bu sima pungu nunka ka ta decepciona e na spera ma nhos ta kurti kel vídeo li ka nhos manda pun MC pika di spika más un bes n ben da un palhinha li é nos fui nu ta konta li na próximo vídeo ok.